Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC Central Committee Spokesperson Angtong Ingti lapen Youth Wings, Women Wings chelangpet pen kebe keche aso atum aphan longle apatta piponpo pu kaningje aphuthak APHLC asong pen chedondunde lapen ning ingsamse pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan amephi me kekaipo. Paipai niphai 18 arni Diphu rongsopi bus stand athengno APHLC Central Committee Spokesperson Angtong Ingti Kathar, Youth Wings, Women Wings chelangpet pen inglong aso kalidet atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang longle apatta kipiponji pu alamthe kaningjepon aphuthak APHLC asong pen inglong aso kalidet atum aphan longle apatta kipiponji puke komantu ta chedondun thekthe pusi ning kipung chepaklangponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amephi selamsi amephi me kaipo. Lapen jongsi ladak Karbi Anglong District ke Sixth Schedule alongri, lasi inglong aso kalidet atum aphan longle apatta pidet pulote APHLC asong pen kachesongpon ingtonte pusi APHLC asong klembangphu atum pen pherangke athengno ningjepo. Lapen jongsi longle apatta inglong aso kalidet atum aphan longle apatta pidet pulote mena akhei aphan kachinghon ave pu angtheklo. Lapen jongsi longle apatta pidetlo pulote CEM arpu pen sunvek nangpo puta pherangke athengno ningjepo. Tangte kopipisi APHLC asong atum pen Doctor Tuliram Ronghang amephi me kekaipon ahut pherangke athengno kaningjepon ma angton pen arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Mephi, Tuliram Ronghang amephi netum ke ke nangkok ma alamthe ke lapuson henlo. Karbi Anglong arat atum sitame kedamtang apor CEM Tuliram Ronghang aphan aning chethe pensi alangliphan pahai tanglo. Non alangli KAAC along alangli CEM anghoi alangli nilong tanglo. Setame ilitum Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen pini alangli akam nangkapaklang abang ke kalidet. Ilitum inglong akhei do aphan alangli nangrai thekthedetlo. Non kopisi alangli kaningje ma pulo tangte, pini non tribal atum aphan sitame alangli abang ke dim klongpek pamepo pusi alangli ingho pen mas alangli bangso alam pardetlo. Tangte kopu-an katherak meme lapen kopu-an itum kahichi meme alam lo ma la itum chematha dam sinang. Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen alangliphan kapahai ale kopisi kedolo non. Pini ladak Karbi Anglong along ilitum inglong akhei atum kedobom atum non amat sitame patta itum kelong, kelongle atum si ke-ong lang. Sitame non abang ke emethang akhei aphan chebarkoksi hala keche kebi atum aron repin pen itum ahavar along nangkedo atum aphansi alangli ahin pen abang ke dim klong kepekji pu abang ke nelitum APHLC asong pen ke mentune sitame chekroidun thekthe. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame mentune sitame chekroidun thekthe. Lasi labangso alamthe abang ke nangli tongsekot pen nangli ingho pen keba alamthe abang nangli rat athengno nangli diya chohangvek nangji. Jongsi nangli diya chohanghe, Karbi Anglong arat aphan nangli chinghonhe, pini inglong akhei atum aphan nangli chinghonhe pulo tangte nangli arpu penap anmat nangli sun serang. Kali pulo tangte nangli sun serang. Nelitum Karbi arat atum lapen inglong arat atum pini ladak Karbi Anglong lake Sixth Schedule area pusi nelitum inglong arat atum ning samchin pen kedoji aphansi itum ning kehang. Lasi nangli lamthe patumi apor nangli kaningje alamthe abang nangli chi-withdraw serang. Kali pulo tangte nelitum ning kangsamse lapen itum un-an pen nangliphan nangchesong. Lahelo neli lamthe ke. Tuliram Ronghang amephi kekai nangkok athe ke lahelo. Athema alangli kachekrong abang ke Karbi Anglong lapen inglong arat aphan chinghonpik lapen keraikomji aphansi arjaplo pusi kaiketa rat athengno alangli chepaklang. Seta APHLC asong pen ke ajir keding mena pubomlo kali. Alangli ke alangli methang anghoisi chinghon chot pu. Labangso keche kebe aphan longle apatta pipelo. Lease patta si piji pu labangso alamthe kacheprai ke ajir ding hoilo. Seta laso alam non nangchonphor aphi abang ke keche kebe atum thurpaklo. Non abang ke CEM Tuliram Ronghang akehai alangli methang kachematha abang ke neli methang anghoi avedetpo. Laso apotsi non ke neli methang anghoi kacharaikomji aphan abang ke non ke keche kebe a-voters nangkokji apot longle patta piji pu abang ke alangli non abang ke rat athengno jai nangkoklo non. Patta, lease patta kali, miyadi patta ta kali, keche kebe atum aphanlo pulotangte longle apatta kepiji alam amatsi avelo dak. Avelo. Lake klardak alamlo. Seta non CEM akehai abang non miyadi patta piji pu abangke lake ang ang kilitlo, kaningje ta ang ang kilitlo. Miyadi patta ke ilitum Karbi atum anta inglong aso atum anta kelongle atum dopiklang. Seta pini abangke CEM akehai abangke Karbi Anglong along dynamic leader pu kehangjo, kero karcho poho karbak abangphu pini abangke keche kebe aphan therak repin pen, phere repin pen, alangli chiklik repin pensi non abangke keche kebe aphan miyadi patta piji pu abangke alangli rat athengno si ningjedaklo. Lapen anpar kahiji meme alam dolang ma? Miyadi patta le kepilo pulotangte dak Karbi Anglong abangphulo puke lake klardaklo, thirklonglo, anpar ke akaprek ason ke pi athai avelo. Miyadi patta longle le kelonglo pulotangte, dak amonitlo pulotangte kedokave a-documents do anta laso amonit kelongji a-ot dolo. Hithi kulat pen kechenglok, dak election kethur pen kechenglok, vote kejok pen kechenglok, Karbi atum kopuson ma ajakong, halaso ajakong ateng keche kebe atum ta lake longlokpo. Ante pini Karbi Anglong arat itum charju sinang, lapuson ajakong, ilitum kopuson ajakong si non kedo ma, lapuson thot ajakong keche kebe arideng ilitum padam ingtung ma? Laso alam abangke pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat ta labangke arjuvek nang. Lasi pini dak amephi kekai abang lahelo, Numal Momin aphan Hemprek aphuthak lam kaningje apot Karbi Anglong arat kedo anta amephi kekai thurpak. Seta pini CEM Numal Momin koson ma kaningje, lapuson thot kahiji meme alam kaningje ahut pini kopi apotlo Tuliram Ronghang kehai aphan chesong hai vangvedet ke? Neli karju kangtung ke-ongdung atum CEM angti kachomatang atum saise ma? Laso apot tong chesong haidet ma? Labang neli arjung tung do. CEM kaningje pen Numal Momin kaningje ke kacheprek ke thangta avepinlo, donmarli atum, thangta avepinlo. Jongsi ilitum lin pulotangte CEM kaningje abang litchetlang. La litchetlang. Emethang angbong, emethang arat pen kethurvek abangphusi pini lapuson keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kelang plot kaphere repin katherak repin a-ot kedo pusi ason kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hijim nang, hijimvek nang. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji pu lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lake lampar, lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu komatsi ningje hai abang do mati? Komatne do ma? Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason? Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma? Avelo. Tuliram Ronghang anvetlo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nang. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangkachesong haidet, netum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke komat ajoinelo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. Kalang, kalang. BJP atum si karjak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebomlang pulotangte Karbi Anglong ke itum kereng un-elo, donmarli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nang Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo. Jongsi laso chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen Inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non-tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo non ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi Dak Karbi Anglong ke game pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachipalulu lake. Lasi, lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijim vek nang. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. BJP spokesperson abitung atum pen APHLC aparty pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang amephi me kekai pon aphuthak ning kangsamse chepaklangpo. Paipai niphai 18 arni kangsam apor APHLC aparty atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan amephi me kekai pon aphuthak chokche lapen Karbi Anglong arat atum ning ingsam un-e. Atheke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen klardak alamthe pherangke athengno pen thanpon pemelo. Inglong aso arat kedo-an atum aphan ke longle apatta ron-etpo. Lapen inglong aso kalidet atum aphan ke 1951 aphrang pen kedo atum aphan ke patta pipon un, lake aron ateng pen kelang pensi pipon un chotji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang klardak pen thandaklo. Tangte CEM klardak pen labangso aphuthak lam kethan alam arjulongledet ma pusi BJP spokesperson abitung atum pen pherangke athengno pen APHLC asong klembangphu atum aphan karju pedopon. Tangte BJP spokesperson abitung atum pen APHLC asong atum aphan peklardak pen pherangke athengno pen kethanpon alamthe le arjupon ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pini BJP District Office along kepadopon press meet, laso tongsekot pen media abangphu lapen abangpi aphan kachohang ateng pen nanglitum nangkele apot aphrangsi nanglitum aphan BJP aparty ahin pen akero pilo. Lapen non nelitum pini press meet alamthe pi abangke pinangan APHLC aparty atum, party pu ta punolang, latum registration avelang. Seta la APHLC pu along kedodun atum adhek achitok pringset pringset alam kaningje pen kopine choklim ima pusi kematha. Seta nelitum ketheklong abangke lasonsi theklonglo. Asitin alam kaningje ta half truth puke pini non het jong APG burn along ta nelitum theklonglo. Kopi aphuthaksi APG burn mane abangphu aphan jongsi kechokche thetan ahutsi APG burn, sentiment ahutsi APG burn ke kokuri. Seta pini ke kosonlo APHLC atum keklem abangke lam arjudunde. Atumi pen ladak Karbi Anglong pen dak Diphu pen Doyamukh an bike rally Karbi Anglong Autonomous Council a CEM chepatirpi ponsi unity lapen peace athepi lapen development lahai athepi pen ensi Diphu Taralangso pen barlo, kebar kecheng pen masi media atum athengno dolo, 2000 sose an bike chetong. Laso bike chetong pen dam pen hadak kele dam ahut an abangke 3000, 4000 bak a bike dokoklo nangkanghong nangkanghong dun pen ke. Laso along lamthe kaningje, klardak pen kaningje lapen lake record lapen nanglitum ahin pen sitame chini pakka media sose la media along keklem abang abangpi atum ke. Chini pakka pu adim neli pudam e pilo je Karbi Anglong along CEM ke damtang a CEM atum ta klemlo, ningjelo, non kedo ilitum non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang. CEM sir, klardak pen Karbi Anglong alongle kiraikomji aphan kaningje ke ining rochok lapen laso alam ke rat atum chini pameka. APHLC atum le theklongle seta rat atum chini pameka. Chini pameka pilo CEM sir kaningje ke je Karbi Anglong aphan first priority ke tribal do-an atum aphan abangke longle apatta pilap pipo. Lapen kaprek aphan jongsi pinangji pulote 1951 kedo halaso ahut pen dobom abangphu abangphi atum aphan ke akenangsot do pulote khei barim atum aphan, dak kedo barim atum aphan, hala council kelong ahut kedo atum aphansi longle apatta ke pipo. La-anchot kali, alangli kaningje ke, la-an ta clear ningje thulang. Sita nanglitum sitame dak kumene kaprek akhei tahai, non tribal tahai mene, sita nanglitum sitame angtan pen non kevangmi atum aphan, latum aphan abangke itum Karbi Anglong arlo kedo atum an abangke longle apatta ke pithekthe puke CM sir ni clear ningje. Laso aphisi non ke APHLC atum kaprotest puke, kona protest lo? Athe neli question arju kangtung do APHLC aphan. Athe pi apot ma aphrang ke Keche aso aphan vote ingthan nangji pulo. Ketok do ave alam ne lapu damdetlo. Sita non ke halatum ke Karbi pen kaprek aphan ponpe pulo. Non APHLC along kejapon J I Kathar kaningje kopilo? Je Khilonjia pu, Okhomia Khilonjia aphan puke pu, Adivasi ta ho. Lason pu do mati. Ante komat aphan lo kepu ke lake? Lasi latum ta methang a-stand abang chepa-clear tha. Mentune latum kaningje do do mati. Latum ke isi ta clear kali non ta. Mentune pupo, non abotai ke re-election ke dovekpo. Laso amen pen rong arat aphan poisa kerung. Un-an rungpo, anke laso poisa ke keduk kelak arat mentune ke han kachojor aphan, theng kachojor atum aphan, auto kevek atum aphan pen chenglo. Ha rong anta latum poisa rungpo, laso re-election alam ta latum klemklelo. Athe ke non re-election kedoji alam si ave, ta rat aphan lasonsi kaningje kethan dam. A second alam ako latum puthulo, election amatsi chokche. Lata latum ningje. Election amat jongsi chokche pulote, laso election ke latum thurdundedet nangji mati. Election amatsi chepatedundedet nangji. Election chepatedundedetlo pulo tangte, lake ilitum chinilo, je latum kaprotest lo. Sita election chepatedunpo, election remthudet, election chokche, ako election chokche chot ta kali, Bluetooth pensi transfer thu-et. Jo lason ta kaningje do mati APHLC atum. Lasi latum abangke la-anchot kali, mentune ke Block 1, Block 2 alam ningjepo, halaso alongle chojordet pu alam ta ningjepo latum. Lasonsi do, lapen anchot ta kalilang. Latum abangke voreng avarsai ta, ladak ke third grade, fourth grade ta voreng avarsai ta pi-un-edetlo pu ta ningje. Sixth Schedule apower ta pachirui juisi panchayat vangronglo pu ta ningje. Ata latum chini, kachinine ta do tahai mene. Sa maximum atum kachini do mati. Je panchayat ke ladak ke applicable kali puke clear do, dak lo nangkelo ta do. Laso aphi ta latum ningje. Lasi latum aphan ilitum itheklong epilo, mentune ako ningje lipo latum abangke, patta keron ta, mane dak itum non patta Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir kejapon ladak ningkan isi plengple chotlang, ladak lakh isi apatta keronlo. Laso ta kechengsi latum nangpido epilo, o lake duplicate apatta pu ta ningjelang. Duplicate apatta pu ningjelang. Sita laso ARO office ta mentune ningjepo, latum ARO office ta ha Dongka ARO office ta Nagaon pondet pu ta ningje. Ako dak Silonijan a-circle ta Golaghat pondet pu ta ningje. Diphu punon, Phuloni punon ta lasonsi ningje. Sita pini sitame laso ARO office pensi laso purthimi akemang apatta Karbi arat atum an abangke lake laso pensi patta kelonglo puke rat atum chini pame kama. La-anchot kali, pini mata CEM sir ke Phuloni a-area along Salawar lapen Siloni Reserve Forest atum kedo atum aphan lake Forest Dweller Act ateng pen, laso ateng pen, laso aron ateng pen ke tribal atum aphan patta pi-un aron ateng pensi pini ta patta keron pini mata dolang. Lasi lahei aputhak rat atum chini pameka. Pini je latum a-protest pusitame ba social media along penang an non-tribal aphan patta kepiji ta ho pu CEM sir aphan akoi kipi ke lake election nangleji dokdok pusitame lake kepachobei ta, kepachobei ke theneilo. Lake lasi neli punai abangke rat Karbi Anglong arat atum ke chini pameka, non Karbi Anglong arat atum ke kilu kalilo. Non Karbi Anglong arat atum ke thekser. non Karbi Anglong arat atum abangke reset, lapen non Karbi Anglong arat atum abangke chini pamekalo je APHLC atum angbong ke kachebohong jut un-e. Latum angbong kachebohong lok ajoine pensi pini non nelitum chiklo jon pho jon throk bak dolo, BJP a-party pen mass joining a-program kedeng pulo tangte ke-ongnei nangkejoin dun abangke asi kaprek a-party kalilo, APHLC a-party pensi ongdung atum ke pini ke lakh sose APHLC pen BJP along nangjoin dun-etlo. Laso apotsi latum abangke non abangke pilo kopine kopina alam pen je BJP aphan bok nangji pu. Sitame rat atum chini pameka athe lake non le kaningje chot alam kali CM sir kaningje ke. Non le kaningje chot kali, labangke aphrang penta CM sir ke stand clear, Karbi Anglong alongle nelitum maju aphan pipe, lapen ladak abangke mo mo sitame Karbi akhei atumsi thirkluk alongri alongpat do nangji pu alamsi kipu. Athe non ladak sitame mentune mentune ke JI Kathar kaningje nanglitum ta chini mati. Dak ke Karbi Anglong kali pu ta ningje ke ladak ke. Alanglisi kaningje thulang. Alangli party stand chi clear tha laso alam ta. Ladak ke Karbi Anglong ke lake Karbi akhei aphan chot kali pu ta alangsi kaningje thu he lake. Jongsi laso alam ne paklardak nai pulote ne paklar thudak ke. Seni la-an alam ningjeje sita lake Karbi alongle chot kali pu ke JI Kathar si ningje. Te JI Kathar si Karbi Anglong arat aphan ke ladak ke map chohang nangpo. Laso alam abang ilitum chinine. Lasi non sitame nelitum ahin pen kipu ke lake baseless lo, lake meaningless lo, lapen amo kavenei alamsi kaningjelo, lapen mo non aphi sitame lason ot kelanglo, lason effigy burn a kalili kalanglang alam pen alamthe dokok alam le kaprek. Non alamthe ke latum ta stand chepa-clear tha. Je nangtum APHLC a stand labangke non kosonsi do nai ma, halabang nangtum stand che-clear tha rat aphan. Number one. Number two ke ladak mentune mentune ke Congress atum ta ningje ladak. Mentune ke non ke ako langdam-etlo pulo tangte latum ke Rahul Gandhi aphan kachetongdun a-meaning epilo. Congress along regional party pu ta punulo latum ke. Congress alongsi surrender lo latum ke. Laso party ke. Laso Congress along surrender lo pu chinisi pini abangke JI Kathar aphan ta aning kachethe avelo. Angtong Ingti aphan ave onglo lake. Ante nangtum ta chini mati mentune mentune ke hala Bikram Hanse abangke nominated MAC ta nangpipo tangho, alam ta kechak tangho. Poisa ta nephan le la-an nangpipo pu ta kechak tangho pu. Kopine a-proof do ma CM kaningje. Lason jo rat aphan kapamanghu, rat aphan kapachobei pen ta kroiji bon pu he. Lason a-ot, lason adur si latum along dolang. Lasi lason mo non aphi sitame rat aphan pamanghudet nai, rat along clear dak nai, Karbi Anglong Autonomous Council atum a-stand clear je ladak ke patta ke first priority ke Karbi lapen tribal angbongsi priority dopo, laso angbong sitame. Kaprek aphan jongsi pipon nangji pulo tangte, 1951 ahut council ke-form ahut komatmat atumsi kedo ma, halaso identified pensi longle apatta kelongpo, lapen non kevangmi atum aphan abangke, ladak abangke longle apatta kepi thekthe pusi CM sir ke clear. Laso alam pusi non abangke latum abangke akaprek atovar nangkeponji aphansi kaningje. Pini a-stand sitame, pini a-meeting along kaningje alam sita nanglitum media atum do, atumi kaningje along ta do, laso aphrang kaningje sitame CM sir ke clear cut alam kaningje do. Lasi rat atum aphan choningri abangke, APHLC atum ke kachongthui a-party lo, APHLC atum ke kepamanghu a-party lo, APHLC atum ke kaningje tap a-party lo, APHLC atum ke anti autonomous state a-forces lo, APHLC atum ke anti unity a-party lo pusi. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.